Hello, loite ho, tunin Trash kiti 2014 a ki release film jot na sei u hite. Athuchung kipat pa chun Rio de Janeiro, Brazil gam a Jose Angelo kiti pasal khat achanu lhan a agache kimun ahi. In ahung lhun lhun a chun a purse a chun lim, chabi chule thil poimo chu akoi in ahile, ama man dinga police hung ho chun a in ahin pha tauvin ahi. Ama jong jam ding tin ahung lhai in ahile, police hon akeng a akap uvin, hitichun ama jong ading dan tan ahi. Chupet tah in aman a purse chu lenpo gari ho khat in alehlut tan ahi. Chomkhat jouvin hiche gari chun nenboh lhahna mun agagei in, hiche lai mun a um Rafael kiti chapang pa chun hiche purse chu ana mu tan ahi. Rafael akichol pet in purse chu akhun ahile, sum themkhat amun, aloipa Gardo toh chun akihom lhon in ahi. Purse sung chu acheck lhon in ahile, salim um ho jong amun, ID card jong amun, chule chabi jong amun, numei chapang lim khat jong amun ahi. Alangkhat langa purse neipa chu police hon aman uvin, purse sunga chu ipi ipi um ham tin adong uvin ahile, aseilou phat chun ana thatdoh tauvin ahi. Rafael hin kabak kabak in tuition alan, hiche alahna nu min chu ahile Olivia ahi. Rafael in asum mu chu aloipa Gardo apen, asa in chun nilhah le me tuina dingin atin ahile, Gardo in jong ahin che tan ahi. Ajing jing a chun nen kiboh lhahna langa chun Federico police officer pa lamkaina a chun Jose purse hol ding chun ahung phei tauvin ahi. Gardo in police officer pa koma ipi nahung bol u ham tin adong in ahile, Federico in purse khat manga hiche purse chu kahung hol u ahi. Asunga chu thil poimo tah jao ahi. Hiche purse momo chun sum tamtah kapeh ding ahi tin jong asei in ahi. Chuin Gardo in police pa koma, kei hi Gardo kahin, kaloipa min hi Rafael ahi tin asei tan ahi. Chujouvin Gardo in Rafael koma purse chu pedoh tahite, sum jong imu ding ahi tin asei in ahile, Rafael chu anom tapon ahi. Ajeh chu hiche purse sunga hi thil khat, thil poimo khat um ding ahi. Chuche ahi jeh a chu police ho jong hilang pehpeh a hung ahi tin asei in ahi. Chuin Rafael in hiche purse hi amu tokah uva sum hi kalkal jing ding ahi tin jong asei in ahi. Chujouvin Rafael le Gardo hi aloi lui hun khat, amin Gabriel kiti chapang khat komin ahung lhun in ahi. Chuin Rafael in, hiche purse sunga ipi poimo um mong mong ham, hin holdoh in tin ape in ahi. Chuin Gabriel in Rafael koma, amaho nahung hol lo pen u hi purse sunga chabi um hi ahi. Hiche chabi chungchang hi ikholdoh uva ahile, ithilmu u hi ikihop diu hinam tin asei in ahile, Rafael chu anahna in ahung nom tan ahi. Ajing jing in amaho chu city lang jon dingin train in ahung tou uvin lam kikah ahung kum tauvin ahi. Ahung na uva, mi khat in amaho koma sum neipeuvin, sum neipeh lou le nache thei lou diu ahi tin asei in ahile, sum anei lou jeh u chun Rafael in akhi chu ape tan ahi. Chujouvin ahung hung uvin ahile station a locker room chabi kikel chu amahon chabi ahin choi toh ahung kitoh u tan ahi. Chuin amahon hon ding atiu le police ho um jeh chun ana hong thei tapouvin ahi. Chuin Gardo in police ho suhchat vei ding tin mi bag ho chu gucha ho dan ahin la in ahung jam in ahile police hon jong anung lang ahin del tauvin ahi. Chupet in Gabriel le Rafael in ahung doh lhon in ahile, envelope kang khat amu lhon in ahung lhun tan ahi. Chuin anung nung lhon a asugenthei pau mi hi lahpeh pa jong chun ahin jui in ahi. Amaho jong anahna in train sung chu agalhung tauvin ahi. Chuin Gardo in envelope chu ahong in ahile asunga chun Joao Clemente kiti koma lekhathot khat le Jose Angelo le achanu chule secret number tamtah akijih amu uvin ahi. In ahung lhun lhun a chun Priest Juliet computer chu ajong uvin, hiche envelope a kijih a chun alut tauvin ahi. Hiche alut nauva chun Joao Clemente kiti khat amu uvin ahi. Alangkhat langa Gabriel in Olivia suhboi chu akimu in ahi. Joao Clemente hi lawyer khat ahin, ama hi ipi ham khat jeh a jail a um ahi ti hiche chungchang ho chu aprint doh uvin ala uvin amaho jong ahung jam tauvin ahi. Chujouvin police ho chu hiche lai nenbohna mun a chun ahung kit tauvin ahi. Hiche lai a purse chu holdoh teitei ding ti hi ahi. Chuin chapang khat koma Gardo le Rafael am tin adong in ahile, tuni hi amani natong in ahung poi tin asei in ahi. Chujouvin Rafael in Joao Clemente chu kimupi ding tin asei in ahi. Chuni jan jan chun hetman lou kah in police hon Rafael chu ahung man uvin apo tauvin ahi. Chuin Gabriel le Gardo chun Priest Juliet chu agaseipeh lhon tan ahi. Chuin police ho chun Rafael chu akaidoh uvin mun thip khat a purse hoilai um ham tin asei uvin, adong uvin, avo uvin ahile Rafael chun ima ana sei pon ahi. Chujouvin Officer pa chun Rafael chu alu lang jong tom uvin lang keng jong khao khit uvin tin ahin khin uvin. Gari nung langa ahin tousah uvin, gari chu duhdah louvin Rafael kisuhkhah khah na ding chun ahin tol uvin hung tauvin ahi. Grace, Juliet le Edgardo chu police station langa Rafael ho in ahung lhonin alim chu avetsah lhonin ahile police officer pa chun hiche lai muna chapang aumpoi tin ahin seipeh tan ahi. Alangkhat langa police officer pa koma Rafael in purse chu kamu tai tin asei in ahile police officer pa chun asunga ipi um am tin adongin Rafael in adonbut louvin thipchen in aumin ahile abol ngai ngai uva chun Rafael chu asugenthei kit tauvin ahi. Alangkhat langa priest pa le Edgardo chu Rafael mulouvin ahung kile lhon tan ahi. Chuin priest pa chu Pathen koma ataovin, Pathen, Rafael hi neihuhdoh peh uvin tin atao tan ahi. Chuin munthip lai khat a Federico in Rafael chu tha ding tin ahin pui tan ahi. Hiche mun chu chomkhat jouvin Federico in adalhah jou jou chun asolchah ho koma Rafael hi nakaplih ding ahi tin asei in ahile akaplih ding pa chun Rafael chu alungset jeh in athat tapon ahi. Ajing jingkah in aumbompi ho chun Rafael thikai chet chet chu amudoh tauvin ahi. Priest pa chun Rafael chu ahin jen pan tan ahi. Chujouvin aloi ho khat in thil um hi iseidoh diu hitam tin asei in ahile Rafael chun thi jongleng seidoh hih inge tin aloipa chu ahin donbut tan ahi. Chujouvin Olivia in Rafael kisukha loi teni umpi chu agamudoh tan ahi. Chuin Edgardo in police hon Rafael avoh ahi tin asei in ahile Gabriel in keihon chamna kangaichauve, lawyer khat kakimupi diu ahi tin asei in ahile Olivia chun kapu lawyer ahi, ama kakimupiu te tin asei in ahi. Olivia chedoh jou jou chun Rafael in aloi teni koma police officer hon Santos kiti min aphauve tin asei in ahile Gabriel in ken Santos kahi, ama hi lawyer khat ahi. Ama hi ki-ek louva deidei a um, abol nom nom abol ahi tin asei in ahi. Ama hi coast langa um ahi tin asei in. Ajing jingin Gabriel le Rafael chu Santos kimupi dinga in langa ahung phei lhon tan ahi. Alangkhat langa Olivia le Edgardo chu Olivia pu kimupi dinga jail langin ahung lhon tan ahi. Chuin Edgardo chu asunga lut thei ponte, ama hi chapang ahi nalai tin asei in ahile Olivia in sum ape ben tichun ahung lut lhon tan ahi. Ahung lut lut lhon a jail a um chu João Clemente ana hi tan ahi. Chuin Edgardo in João Clemente koma Zeus in envelope a ajih ho chu asei tan ahi. Santos jong hung kichai vah ding ahitai. Chule nangin corruption nati ho jong hung khanglen cheh ding ahi. Nang jail a nakoipa jong chu hung kimandoh ding ahitai. Hiche athuthot hoa kona chun Clemente chun Zeus athi ahin hetai. Achaina a letter a chun, eini ni kisinbom ho hi kakipah behseh e tin kipa thu Clemente chunga chun Zeus in ana sei in ahi. Alangkhat langa Gabriel le Rafael chu Santos in ahung gei lhon tan ahi. Hitichun in vel chu ave lhonin ahile mi tamtah in hiche in chu ana gahna amun ahi. Chuin hiche lai muna ana umpa koma ibola hibanga hitai ham tin asei in ahile Santos in 10 million val thil khat amansah ahi, chule hiche chu Zeus Angelo kitipan ana pohmang ahi tin aseipeh in ahi. Chuin scene hung kikhel in Santos te in a meeting khat abol uvin hiche lai chun natohna khat na hi Santos lhen teitei ding tin sum tampi le file manlu tah ho chu Zeus akoisah uvin ahi. Jan khat Zeus in refrigerator fridge chu asuse in ajing jingkah a hiche fridge chu khel ding ahi tin asei in ahi. Jan khat Zeus in sum ho le lekha manlu ho chu ahin kihetlut tan ahi. Hitichun ama in refrigerator fridge sunga chun ahin koijin, hitichun fridge chu tolmang ding ahi titai. Fridge sunga thil manlu tah um jeh a hi police hon ahin dal lele u ahi. Chujouvin scene hung kikhel paipai in Clemente in Edgardo koma lekha number kijih ho chu sei in atile Clemente in hiche number kisei ho chu ahin hetan. Hiche ho hi ken kasei thei ahi, kasuhdih thei ahi. Bible khat nahin peuvin atile akimuto phat, ana kichai phat chun guard pa anom tapon ahi. Bible um le hiche ho chu kaboldoh thei thotho ding ahi tin Edgardo koma chun asei tan ahi. Ahungdoh in inlang kile ding ati tan ahile jail ngahpa Marco chun akhamin Clemente Bible chu nadei uva ahile 10,000 dollar napeh diu ahi tin ademand tan ahi. Chujouvin Olivia in ibola hitia hi nabol u ham tin asei in ahile Rafael in thutah thil dih kahet nom u ahi tin asei in Olivia in camera ahin ladoh in thil khat record ute tin amaho koma chun asei tan ahi. Chuin video chu ahin record uvin Rafael in athilto ho jouse chu ahin sei tai. Police hon ana vohna ho jong chu asei tan ahi. Alangkhat langa Santos in Federico phone ahin bol in, kalekha poimo ho chu kangaicha behseh jeng tai. Chule nache u phat le Rafael inko ahenga kom hang chu suhmang gam ding ahi tin asei tan ahi. Chujouvin Olivia te in a police ho ahung in ahivangin Paris chu ana imu pouvin ahi. Olivia chu police station langa ahin pui uvin, chujouvin avel ho chu mei in ahal lha uvin, Rafael le aloi ho jong chu ahung jam uvin, a in u mei kihal chu ave tauvin ahi. Chujouvin amaho jong bazar city lang in ahung kile tauvin ahi. Marco koma Bible chu lah ding atiu le, alah nom lheh uvin ahivangin amahon sum ana nei pouvin ahi. Ajing jing in in kihal lhapi mi ho jouse chu hoi in a umsah tauvin ahi. Chujouvin Gabriel priest pa in ahung lut in sum kikoi ho chu ahung gudoh tan ahi. Chuin priest pan sum ho chu acheng in ahile ana um tapoi. Hichea chun lekha pheng khat a Gabriel in alah doh akihetna dinga ahin koi chu amun ama jong ima seithei louvin aum tan ahi. Chujouvin Gabriel in asum guh ho chu Bible lah adohna man ding ahi jeh chun Rafael chu ape tan ahi. Chujou jou chun amaho jong hung kihouto uvin plan khat ahin gong tauvin ahi. Chujouvin restaurant a Marco kimupi ding guard ho chu agachen, Marco chun amaho thilgon chu ahet jeh chun amaho custody a ahin puilut in Bible chu ahin pe tan ahi. Chujouvin mi hetlou in khat in aum tauvin ahi, amaho agel keu jeh u chun chujan jan chun guard ho bol ding in ahung tai. Langkhat langa Gabriel le Rafael hin number kijih ho chu Bible a ave lhon in ahile samin ho amu lhon in salim kitah ho chu ahin phongdoh lhon in amu lhon tan ahi. Chupet in amani jong phone number chu agamu tan ahi. Alangkhat langa guard ho bol pa chu numei khat toh kimuto in hiche pet na chun police ho ahung amu jeh chun guard ho hung jam in aloi ho koma jam taute tin aumna ho chu ahin dalha tauvin ahi. Ahung jamdoh nauva guard ho kimupi numeinu chun amaho jouse chu gari neo a ahin tousah in ahin sol tan ahi. Chujouvin Federico aumnau mun chu ahung lhung in banga Rafael thil jih ho chu amun aman jong acall tan ahi. Hiche pettah chun Rafael in jong phone number chu ageldoh in PCO a aga call in ahile cemetery mun khat a Saint Francis kiti khat in ahin tuh in ahi. Chupettah in amaho jong cemetery lang jon dingin hung tauvin ahi. Rafael in hiche lai cemetery a chun 6/1 of 17 kiti banga kijih Josh in ana jih chu ahin mu tan. Chuin aman jong thikong mithina thil kijih ho chu ahin hol pan tan ahi. Hiche pettah in Federico jong chu cemetery mun chu ahung gai tan ahi. Chuin Rafael in banga thil kijih ho chu aven ahile Pia, Angelo, Josh chanu chu ana hi tan ahi. Chupettah chun anung langa Pia Angelo chu ahung dingin ama jong ipi ham khat tise chun aum tan ahi. Phat chomkhat jouvin Rafael in aloi ho kou dingin ahung in ave phei in aloi ho chu akou pan tan ahile Federico in aloi ho jouse chu ana mantum tan ahi. Chujouvin amaho jong hung kisuto uvin Pia Angelo lhan chu suhkeh ding, thil um ho chu vet ding tin ahin sukeh uvin ahile Josh sum thilsel ho chu ahin mu tauvin ahi. Chuin Federico in Santos chu phone abol in ahile nungla konin songtum khat Pia in ahin khihsah in, chupet in Rafael in Federico pistol chu alah peh in ama chu adoi in that vang that louvin sum ho jouse chu ahin kikoi thum uvin ahung tauvin ahi. Aumna lang ahung lhun lhun chun guard ho le Rafael chun mun sang langa aga kaltou lhon in alangkhat langa Gabriel in asum guh ho chu priest pa nung peh ding tin kipana thil khat ajih sum tampi jong adalha tan ahi. Chujouvin asum mu ho chu mol chung sanga pat ana leh thang in ahile noi langa natong ho chun sum ho chu ana kilo uvin guard ho le Rafael jong chu kikoi lhon tai. Chomkhat jouvin gari khat a reserve uvin city lang ajon tauvin ahi. Chujouvin Olivia houin langa ahung kile in priest pa koma chapang ho damdam nam tin asei in ahile Gabriel thil jih kipah dan na chu avetsah in ahi. Chupettah in Olivia in memory card khat ahin ladoh in hiche memory a video um chu ahile Rafael le aloi hon Federico le Santos phatlou dan asei ho chu um ahi. Hiche video ho chu internet a upload na kona Federico le Santos phatlou dan ho chu mi jousen ahin hetna dinga hi abol u ahi. Phat chomkhat jouvin Rafael le aloi ho chu beach a aum uvin ahi. Hichea chun Pia Angelo in TV avetna a Santos le amani natong ho jouse chu amat u akimun ahi. Chupettah chun Rafael le aloi ho jong viral cheuva mi seiphatna chan a chu akimu in ahi. Hiche jouva kipat chun thil dih chu ahin kholdoh tauvin ahi. Chua kipat a chun Rafael, Pia, Gabriel chule guard ho chu nomsatah in hinkho amang tauvin ahi. Hichea kona mudoh thei chu ahile atah chule gelkhoh ti hi aum ahile thil jouse hithei ahi. Hitichun thusim hi ana kichai tan ahi. Thusim hi na ngainom ahile like, subscribe, share and comment neibol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.